Thuhilhna a lian 2. Lungdamna zongin nuam ka sak bangbangin om ning ci-in ka ngaihsun leuleu hi. Tua zong a mawknapi ahihna ka phawk zel hi. Nuihna pen haina ahihna, nopna pen bangmah in a kiman lohna ka mukhia hi. Mihingte in leitungah tomno a nuntak sungin bangci om le hoih ding ahi hiam cih ka muh theih nadingin pilna ka deihna mah tawh, zu nekna tawh ka lungnuamsakin ka ut ut sep ding ka hanciam hi. Na lian tampi tak mah ka sem zo hi. Keima adingin inn tampi tak ka lam a, lenggui lo tampi tak mah ka nei hi. Huan bawlin singno cinna lo zong ka nei a, ka huan sungah nek theih namkim kidim hi. Tua singnote tui piak nadingin tuikhukpi zong ka bawl hi. Ka inn ah a suak silate banah sila a nu a pa in tampi tak ka neih thuah hi. Tuuhonte le bawnghonte zong tampi tak ka nei a, Jerusalem a om ngeidangte khempeuh sangin ka hauzaw hi. Ka zawhsa kumpite sumkholna panin keima adingin ngun le kham zong ka la hi. Ka lungnop nadingin la a sa ding lasiam numei le pasal tampi ka nei a, ka deih zahzah zong ka nei zo hi. Tua ahih ciangin keima hun ma-in Jerusalem ah a om ngei mite khempeuh sangin ka lianzaw a, ka pilna zong bei tuan lo hi. Ka deih khempeuh ka nei a, ka ut bangbangin omin ka gamta hi. Ka sepna khempeuh ah nuam ka sa hi. Tua nopsakna pen ka nasepna hangin ka phattuamna ahi hi. Tua ciangin ka sepsa na khempeuh tua bangin haksapi a ka sepnate ka ngaihsut kik ciangin na khempeuh a mawknapi ahihna le leitungah bangmah phattuamna a om lohna ka phawk hi. Ahi in ci lehang, kumpi khat in ama ma a kumpipa hihsa teng mah a hih thei bek ahi hi. Tua ahih ciangin pilna, haina, mawkna i cih bang ahi hiam, ci-in ka ngaihsun hi. Tua banga ka ngaihsut ciangin khuavak in khuamial a zawh bangin pilna pen haina zawhna ahih lam ka mu hi. Mipilte in a pai nading mun mu thei a, mihaite in a pai nading mun mu thei lo hi. Ahi zongin a pil le a hai-in a kibang khat a tuahtuak ding ka thei hi. Tua ciangin mihaite tungah a piang ding thute kei tungah zong hong piang ding ahih manin ka pil mahmah manin bang phattuamna ngah ka hi hiam ka ci a, bangmah ngah kei ing, themkhat zong ngah kei ing, ci-in ka kidawng hi. Mihaite a kiphawkphawk loh mah bangin mipilte zong kiphawkphawk tuan lo a, mailam hunah i vekpi in hong kimangngilh lel ding ahi hi. A pil a hai-in i vekpi in i si ding hi. Tua ahih ciangin hih leitunga sepna khempeuh in lungkhamna cih loh hong piak theih dang bangmah om lo ahih manin hih leitunga hinna pen kei a dingin a kimanna bangmah om lo hi. A mawk napi huih hawm guak bang bek hi lel hi. Keimah a hong laih ding pa tungah ka neih ka lam khempeuh ka nusiat ding thei ka hih manin nakpi takin sem a, ka gimpihnate pen kei a dingin a phattuamna om lo hi. Kei hong laihpa pil taleh hai taleh ka pilna ka siamna khempeuh zanga ka sepsa nate luahin a ukpa hi ding hi. Hih pen a mawk napi taktak ahi hi. Tua ahih ciangin hih leitungah nakpi takin na ka sepna ka kisik hi. Pilna, siamna, theihna sit loin na kisem a, themkhat zong a gimpih het lo mi khat a dingin nusiat ding hi zenzen hi. Hih thu a man het lo, a mawk napi taktak ahi hi. Mi khat in hih leitungah lunghimawhin thatang sanin na a sepna ah bang phattuamna ngah ahi hiam? Sepna, bawlna khempeuh ah lungkhamna le sinkhamna bekbek hi a, zan nangawnin a ihmut mawhpih hi. Hih pen a mawk napi taktak ahi hi. Mihing khat in a nasepna thamanin an ne tuidawnin nuamsa in a om sangin a hoihzaw bangmah dang om lo hi. Ahi zongin tua nangawn zong Pasian hang ahihna ka phawk hi. Pasian kihel loin kua in an ne in nuamsa thei ding ahi hiam? Pasian in amah a lungdamsakte tungah pilna, theihna le lungdamna pia a, ahi zongin a hehpihhuai mimawhte ahih leh a sep bek sisakin amau thalawhsa khempeuh amah a lungdamsakte tungah a piaksak hi. Hih pen a mawk napi taktak, huihpi nungdelh bang bek ahi hi.